Upe' patu seddi makkunrai, ko natedduki uruaneta jam 4.30 atau 4.30, oto'ni andi mala wae jenne to sibawa no masigi'e. Mabela-bela dipake motoro'e. Makkeda malaeka upe' pe seddi keluarga, rierengngi pappedalle pahallala pole Puang Allah Ta'ala, mabbarakka naonroi bolana, lokka to masigi'e beribadah napake kendaraanna. Apalagi motor dinas, luar biasa itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Mobil dinas, biasa kalau makkatobba maccarama, mega itu mobil dinas di masigi, alhamdulillah, ya serta camat, selamat ki pake oto pappedallena Puang Allah Ta'ala daripada masyarakat, pammasena Puang Allah. Nalitutuki ro malaeka. Motoki mattahajju, baca-baca surah Fatihah, apalagi malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, nalitutuki ero malaekae sampai terbitnya fajar. Ele, nonton siki masa sempajang subuh. Warrabi'u, yang keempat, barakkana sempajang berejamae, yamurru ala siratikal mustaqim, dipaleteki letengnge siratal mustaqim bagaikan kilat. Ada berpendapat tuppu 30.000 tahun, datar 30.000, turusi 30.000 tahun. Engka to nappi tuppu matu kasi menrungi koro, aga riawana apinna neraka, bahan bakarnya manusia dengan batu. Malaeka magi ro nakasi naonrung ummaku. Makkeda ro ummamu Muhammad, tacciceng-ciceng massempajang. Jadi menrungi leteng. Engka to pertengahan menrung iyaro ummamu Muhammad, kurangi puasana. Jadi, iye puasa tomatoa malebbiki engka hadir, ko engka kallata di bulan Ramadan yang lalu, engka laloki suluri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Wa qad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، "فمن أصابه فتنة فليتعصى." رواه البخاري ومسلم. Alhamdulillah, wettu mabarakkae, upuaro ritu appakarajaku lao ri tomatoa malebbiki engka hadir. Silessureng malebbiki, pada engkaki siuju rupa ri onrong mabbarakkae untuk mengenali sunnah pammasena to malebbiki, to ripuji-pujitta Puang Hajjah Buni binti Abdul Qadir. Pada loni me secara ikhlas, mello doangengngi secara berjamaah, naribacana suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan barakka'na baca Fatihata nennia amala-amala madecenna to malebbiki ri wettu engkana to ri lebo'na iye lino, weddingngi mancaji paddaraga-raga nennia pappassalama lao ri alena ri alamul kubur, apalagi malam pertama, wedding nalete pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba riona Puang Allah Ta'ala, salamun tibtum fadkhuluha khalidin, salama iritu matti alam kubur manguju lao ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, namasagena kuburu'na, matajangi kuburu'na, lolongangi penyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Jadi, keluarga, teman-teman malebbiki engka hadir, ripominasaki sabbara, wa basyiris sabirin, pada engkaki ritu sabbarakiangngi nasalaki to ripuji-pujitta, ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, naripuada inna lillah, polekkoki ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, melo toki lisu paimeng mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Hanya perbedaan waktu saja, tomatoa malebbiki engka hadir. Sebali bolata 4 hari, 4 malam yang lalu kasi juga bertakziah. Idi sekuna timpa musibah, engkaki ritu sabbara. Keluarga kita juga ditimpa musibah, lettosi musibana. Pada-padanna banjir di Parepare, tenggelam juga di Jumpandang 1 meter. Di Jakarta saya lihat gempa, banyak kasi bangunan yang rubuh dan runtuh, tomatoa malebbiki engka hadir. Jadi, narekko engka muki sabbara, engkata natimpa musibah, alladzina iza asabathum musibah, naripuada inna lillah, polekkoki ri Puang Allah Ta'ala, risadari makkeda melo tokki lisu paimeng mangolo ri Puang Allah Ta'ala, hanya perbedaan waktu saja, tomatoa malebbiki engka hadir. Aga namelo ritiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala, koniro napannessa Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, juz 29, surah Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Masse Puang Allah Ta'ala pancaji atuo-tuongnge ri lebo'na lino. Nennia Puang Allah Ta'ala napancaji to riasengnge amatengeng. Pada-padanna denre napancajingangngi esso Puang Allah Ta'ala 12 jam. Datang lagi malam 12 jam. Pura esso wenni, makkotoniro kehidupangnge, puraki to, kita akan mengalami namanya kematian. Iyanaritu kullu nafsin sa'iqatul maut, sininna iyaro makkenyawae pasti mengalami namanya kematian. Hanya perbedaan waktu saja. Engka to umuru malampe pada Nabitta, engka to lalloi Nabitta, engka to de' narapi umuruna Nabitta, sittina wa sab'una Nabitta, antara 60 dengan 70. Dalam sejarah, ada yang mengatakan Nabitta usia 63 tahun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahsanu amala, koniro nalorongki Puang Allah Ta'ala pigi amalatta, pannennungengngi sempajang berjamaah ta, alhamdulillah. Termasuk kasi almarhumah denre tomatoatta, risempajang parellui nappa ripadecengi dokko iyaro. Parelluna iyaro topaneta, parellu kipayana tomateta. Nasaba risempajangi nasaba teppe. Alhamdulillah, mega keluargata kasi. De'na risempajangi, palingan sholat gaib karena jatuh di pesawat atau tenggelam atau tertimbun tanah, teman-teman lebih tinggi. De' tona dikafani kasi. Iya. Loki ro berdoa saja, dilo doangangngi Bapak untuk melebihi. Idi alhamdulillah, mudah-mudahan ya tomatoatta si alhamdulillah dipassoppumo. Idi makkoe depa ga jaminan dari Allah. Jadi loki mappesawat Jakarta, tapi menuruni pesawat ternyata sih, tabayangkan sih. Atau datang gempa seperti di Jakarta, banjir, wala haula wala quwwata. Jadi, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sempajang mannennungeng, apalagi dilaksanakan secara berjamaah, mencapai masjidna. Nasenna Nabitta, "Man shalla salatul khamsi ma'al jamaah falahu khamsatu asya." Nigi-nigi pannennungengngi sempajang berjamaahna lima kali sehari semalam, falahu khamsatu asya, rirettu pammase barakka lima sewwa-sewwa. Al-awwalu la yusibu faqru fid dunya, yang pertama hidupnya selalu merasa senang bahagia, al-faqru fid dunya, ripabelai pole ri akasiasingnge ri lebo'na lino. Alhamdulillah, sepatutnya kita syukuri nikmat Allah, kebolata sederhana, syukuri dengan bagaimana carata syukur, jonro tu yang beribadah. Poleki masigi e mabbere jama, wenni moto siki masa sempajang hajja, mangaji-ngaji ko di bolata, itu mensyukuri nikmat Allah. Apalagi narekko malalaleng penni motoki massempajang, aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana masyhuda. Wa minal laili fatahajjad, oto'ki ri seddi wenni tettong sempajang hajja, sempajang tahajud. Magaro Nabitta, torijami tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, wenni-wenni moto massempajang hajja, sempajang tahajud, tasbih, baru tutup dengan witir. Jadi diusahakan ro wenni motoki patettong sempajang tahajud, sempajang hajja. Nasaba koniro pammasena Puang Allah, baru kita berdoa. Sementara keluarga kita, tetangga kita mungkin tertidur nyenyak, sulusul lail, sepertiga malam. Riala barakka setelah salat Isya pale sassempajang sunnah ki berdoa, membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah." Dengan bacaan Al-Quran, Allah memberikan syafaatnya, pertolongannya, warahmah, pammasena, rahim, nikmat rahmasena, namaseki Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, enre khatamul Quran, bicangangi pole pesantren, nappa diantara rukunus. Ko ritemmerangi ro tellota baca Quran, baru diantar jenazahnya, naseng anre gurutta pangilati, 70 sebbu malaika millu doang. 70.000 malaikat. Wettunna nol koma, pangjelasna juppa nda, pangjilati manro. Kalau pawena masa 0 koma, pangaji tak bahaya itu, tajam terus. Ya, 3 malam kami. Bayangkan, 70 sebbu malaika mello doangeng ko dihatamkan Al-Quran. Kita pura seru mata siki baca-bacana sekurang. Malam minggu boleh buka kue. Bacangeng ero zikrullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ero sikkiri, nappasenga ro anre gurutta Pang Junede si dibaca-baca ro wenni-wenni. Ko de nulle palettu iro malampe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Karena kita dalam keadaan sakit, inaro dibaca Allah, Allah, Allah. Nasaba ko iyaro naccappuri kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, amatengeng millawa-lawa kittama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu malam minggu lalengnge ro zikrullah Allah. Pammulana wangkalinga sama, napakira cedde jari ataunna. Kesi almarhumah tomatoatta, kajata sale kesi namanya penyakit begini. Loro ritajeng malampe, naiya Onco akkoro abbuna Puang Allah Ta'ala. Pangkam ko selessureng tadi melas, tiba-tiba juga meninggal, tomatoa lebih kita. Yang kedua, barakka'na ero sempajang berjamaah e, iyaro kuburu'e situli matajang iyaro kuburu'e. Masageni ero kuburu'e. Bayangkan ro denre diantar jenazahnya ke kuburan, panjangnya 2 meter, lebarnya 1 meter, digali ke dalam 2 meter. Riputtamani ri laleng kuburu, kain kapan saja, tinggal lembar lima lembar, pasangan toni pakaian ihram. Ditutup papan, ditimbun dengan tanah. Iya singka koro lokko makkutana, dua malaikat nautus Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Mungkar wa Nakir. Subuh denre namate ri pammasena malaikat Malakul Maut nautus. Iyanaro passarangi nyawa. Mungkar wa Nakir ritanai ki laleng kuburu, jaji mati selesai persoalan de, ritanai si ki laleng kuburu, man rabbuka, iga puammu. Nabantu ni sempajatta. Allahu Akbar. Makkoni naseng Pu Aji. Barakka'na sempajang berjamaah. Nasaba tattutu ni matae, oh, iya. Ate ki ditutu matae, mulut. Tapi iga na mabbicara amala'ta, amalan shalihah. Sempajatta nabantuki. Makkoni naseng tu. Yakko menjawab kalimat takbiratul ihram, Allahu Akbar. Koni naseng Pu Aji. Man nabiyyuka, nabantu siki sempajatta dalam kalimat syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tapadecengi lalo ro syahadatta, Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad suro mateppe'na Allah Ta'ala. Dan siki man imamuka, nabantu siki makkoni Pu Aji barakka'na mengaji-ngaji ki antara maghrib dengan isya. Bulan Ramadan dihatamkan Al-Quran. Pura siki massempajang subuh mengaji-ngaji ki apakah satu juz. Ko de dulle pale satu juz satu hari, usahakan satu lembar. Tapi biasa kita program kalau Ramadan satu juz satu hari. Jadi 30 Ramadan kita hatamkan Al-Quran yang terdiri dari 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Nappiki baca Bismillahirrahmanirrahim, itu luar biasa pahalanya, apalagi pulki majenne sempajang luar biasa, teman-teman lebih. Man imamuka, bette baca Qurangnge, imami Al-Quran. Amakkoni naseng Pu Aji, barakka'na baca Quratta. Terjawab pertanyaan. Ada lagi beberapa pertanyaan, makkedani malaika'e, aja'na naseritanai nasaba sempajanna mappebali, baca Quranna mappebali, amala'na, ilisuni mangolo Rabb Allah Subhanahu, epa polena nasettani haji. Iga mappebali sempajanna, baca Quranna, amala'na, taroni naseng tennang di alamul kubur, menikmati pammasena Puang. Masageni tu kuburu'na, matajang kuburu'na, lolongangngi pappenyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Aro barakka'na tomatoa malebbiki iya sempajang berjamaah. Jadi engka laloki pannennungengngi ro sempajang berjamaahta ri wettu engkata iye, narekko kesempatan Puang Allah Ta'ala, kesehatan. Nasaba engka matu tu sewa wettu loki no berjamaah, weh, natari kesehatan Puang Allah Ta'ala. Sepo ngaji biasa sipa berjamaah, tiba-tiba sakit, natari siro kesehatan Puang Allah Ta'ala, apalagi ko stroke ni, dia lelok masigi itu, teman-teman lebih tingkat. Jaji iyaro matajang kuburu'na, masagena kuburu'na pappero jamaah. Pernah saya takziah di Taccipi, depan polsek, ada situ lorong udah mati. Seddi tomatoa, Ustaz, tongeng moro masagena kuburu'e, maka asal pabbere jamaah ki Puang, insya Allah pammasena Puang Allah Ta'ala, najanciki masagena kuburutta, matajang kuburutta, lolongangngi pappenyameng, nacotajang pa lampu 100. Ko de mateppe Puang, na tacoba-coba ni siki mate ko pabbere jamaah moki. Insya Allah matajang ko de lisu muki protes ka di pesantren atau di Mansari atau si coba-coba ni. Tapi alhamdulillah di mana to gagal lisu, berarti matajang ero kuburu'na pabbere jamaah e, masagena kuburu'na lolongangngi pappenyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Wassalis, yang ketiga, barakka'na ero sempajang berjamaah e, kitabahu biyamini. Ripatarimiki sura amala'ta dengan tangan kanan. Biasa tu di sekolah, nak, penerimaan rapor, terima dengan tangan kanan, naik kelas. Nilainya bagus. Makkotoni ero to dipatarimae sura amala'na dengan tangan kanan, kitabahu biyaminin, nasaba megi amala madecenna. Itulah yang mengantar ke surganya Allah. Iqra kitabak, tuttuni sura amalata, degaga mallinrung. Khairan yara, syarran yara, sekecil apapun. Namuni laona ada 1000 rupiah dassidekkang, atau poleta dipinung satu gelas, itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Engka to tau dipatarima sura amalana kitabahu bisyimali, nasaba lima abiona. Ke neraka dulu, nasaba megi dosamu ketimbang amalata, termasuk makuttu massempajang. Yang kalalu kiro pannennungeng sempajatta, setolao ta to mateta disempajangi. Jadi sebelum kiro disempajangi, atinulu laloki massempajang, jangan mengulur waktu. Ko yollirani sempajangi nasenna Nabitta, "As-salatu ala waktiha," salatlah tepat pada waktunya, dari masjid ke masjid, menara masjid matanre maneng. Salatu wassalamu alaih. Bangunlah, ikanlah istri. Karena tanggung jawab di rumah, laki-laki adalah punya tanggung jawab. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Akan dipertanggungjawabkan itu keluarga, Pak. Iya. Jadi laki-laki ini punya tanggung jawab. Mega pakkutananu ro ni. Ini makkunrai puang, ditanaki massempajang manata, alhamdulillah massempajang. Ini bu massempajang mato, alhamdulillah. Selesai. Idi urane, Pak Ustaz, massempajang manata, alhamdulillah. Bineta, sempajang mo. Idi, ditanya toki. Pemimpin ko, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin. Jadi mereka satu idi urane mega pertanyaan. Ko de dassempajang, indonata massempajang, dadana ki, ke surga, mati neraka. Jadi, teddui, upe patu seddi makkunrai, ko natedduki uroneta jam 4.30 atau setengah 5, otoni andi mala wejenne to sibawa no masigie. Mabela-bela dipake motoroe. Makkeri malaika upe pe seddi keluarga, rerengngi pappedalle pahallala pole Puang Allah Ta'ala, mabbarakka nonroi bolana, lokka tu masigie beribadah napake kendaraanna. Apalagi motor dinas, luar biasa itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Mobil dinas, biasa kalau makkatobba maccarama, mega wita mobil dinas di masigi, alhamdulillah, ya serta camat, selamat ki pake oto pappedalle Puang Allah Ta'ala daripada masyarakat, pammasena Puang Allah. Nah, ditutuki malaikat. Motoki mattahajju, baca-baca surah Fatihah, apalagi malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, nalitutuki ero malaikae sampai terbitnya fajar. Ele, nonton siki masa sempajang subuh. Warabi'u, yang keempat, barakkana sempajang berejamae, yamurru ala siratikal mustaqim. Dipaleteki letengnge siratal mustaqim bagaikan kilat. Ada berpendapat tuppu 30.000 tahun, datar 30.000, turusi 30.000 tahun. Engka to nappi tuppu matu kasi menrungi koro, aga diawana apinna neraka, bahan bakarnya manusia dengan batu. Malaika magi runa kasi naunrung ummaku. Makkeda ummamu Muhammad, taccice-cice massempajang. Jadi menrungi dileteng. Engka to pertengahan menrung iyaro ummamu Muhammad, kurangi puasana. Jadi, iye puasa tomatoa malebbiki engka hadir, ko engka kallata di bulan Ramadan yang lalu, engka laloki suluri sebelum datang Ramadan. Udah ngepai mangolosi Ramadan tomatoa, tak terasa, mega ni undangan ceramah Ramadan. Iya. Jadi sedih sih tau, raja sabar Ramadan. Mungkin akhir bulan tiga masuk si Ramadan. Engka to melo ni lettu, manrungi kasi, jara-jara mappatomba masigie. Semua. Magai? Madorakai lao ri dua tomatoa pajajianna. Allah berfirman, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pada engkaki ritu sompi Puang Allah Ta'ala pegau'i passuronna niniri pappesangkana, Wa bil walidaini ihsana, pakalebbi lalo iye tomatoa pajajiatta. Kenapa ya Rasulullah? Summa ayyu amalu? Amalan apa yang diridai oleh Allah? Termasuk birrul walidain, appadecekki lao ri dua tomatoa pajajiatta. Qala sa'altu ya Rasulullah, summa ayyu amalu, amalan apa yang diridai Allah? Iyanaritu to mappadecengnge lao ri dua tomatoa pajajianna, iga yolo upakalebbi ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, ummuka, ibumu, pakalebbi lalo indo'ta. Apalagi seorang ibu pernah mengandung kurang lebih 9 bulan. Ressana ro, Pak, ko mattampui seddi makkunrai 9 bulan, we, kasi tu luar biasa ro. Hargailah ibu. Ya Rasulullah, siapa ibumu yang melahirkan antara mati dengan hidup? Pernah saya takziah di Sawah Barabbo, seorang ibu melahirkan, tiba-tiba pendarahan, dibawa ke rumah sakit. Anaknya di bayi tabung, ibunya diantar ambulans pulang. Demi untuk menyelamatkan seorang anak, ibu kasihan korbankan diri. Pernah juga di Cabalu dekat Jembatan Panjang itu. Anak pertama lagi kasihan begitu. Tidak tertolong ibunya ke rumah sakit, pendarahan, begitu dia meninggal. Pernah juga takziah ke depan si melima baju kasihan meninggal ibunya karena melahirkan seorang anak. Yang manasa Nabitta mati syahid. Mati syahid, melahirkan, tiba-tiba meninggal. Anak-anak tuntu paddissengeng, ya, begitu dia meninggal. Mempertahankan negara, negara ini. Itu digolongkan juga mati syahid. Jadi, teman-teman lebih kita hadir, engka laloki pakalebbi ero tomatoatta. Gakke taolaki menru pura letengi siratal mustaqim, melo ni lettu, tiba-tiba kita jatuh kalau kita durhaka kepada orang tua. Imma yablughanna al-kibaru ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, engka laloki mappuada ada makessing lao ri dua tomatoa pajajiatta, sebagaimana ibu bapak mendidik kita di waktu kecil. Mam, anreki na, min, kita 10 bulan, 11 bulan, dua napagguruki jokka nakkatennie dua limatta, karena itu kasih sayangnya orang tua. De' nakkeda tengnga benni matinro kita haus, datang menyusui, bangun menyusui, bapak ambilkan makanan. Terus hak kasihani. Siapa lagi yang patut saya pakalebbi? Abuka, bapakta, ipakalebbi itu bapak, karena bapak mencari rezeki sesuap nasi, taccede, taccede ero kasina, Pak. Apalagi kemarin corona, luar biasa itu mencari rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada engka laloki pakalebbi tomatoatta, ko nasalani tomatoatta, pannennungengngi mello doangengngi, lakkinu mautakum di suratul Fatihah, surah Yasin, khatmul Quran, tatemmara Quran baca-baca. Kasi pappedalle kita ke masjid, sedekah di masjid 1.000, 2.000. Ko de'ga pale anak-anak, Pak, si teman-teman lebih kie, iyanaritu waladan saliha, anak reta. Mungkin ada anak reta biasa dari kina ongkosok sikola, 1.000, 2.000, 100.000, 100. Tellu doangang iro amureta. Ini sebagai anak. Siaga to mure biasa di Cina to mana, ngeraka si nareka si sebbu koloki menre Bone riolo massikola. Tassiratu mopo to langsung peppe elo kalesso. Saya dulu sekolah SMA 1 ini lapangan baru kuliah sebenarnya. Punna rekki ro dui mureta, apalagi to mana biasa ku mega duina, nataro aga dawaka seroe. Dui dai siko, luar biasa nilainya dulu itu. Karena kasih uang oto tali mangesso ta 100, 100, 200. Jadi ero pakalebbi tomatoatta, dello doangang. Idi sebagai anure, sappu sisa sebagai golongka anak saleh, waladan saliha. De' nakkeda Nabitta waladun, walada anureta, anakna sappu, iyaro ko engka to manang, ale anakna anureta, sappu setta di passikola, diongkosoki, kasih sedekah, itu mabbarakka teman-teman lebih kita. Kemudian yang kelima, diputtamaki ro suruga pammasena Puang Allah Ta'ala wala hisab, tanpa dihisab. De' naritanaki, makkeda maga madeceng ni sempajanna, alhamdulillah. Puasana, alhamdulillah. Apalagi sudah melaksanakan haji, Al-hajju asyhurum ma'lumatin faman farada fihinnal hajj fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Nabi bersabda, "Al-hajju mabrur laisa lahu jasaan ilal jannah." Nigi-nigi naseng Nabitta papole haji mabrur, iyanaritu haji natarima Puang Allah Ta'ala, Laisa lahu, de'gaga pamale'na, ilal jannah, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Upe'-upe' tomatoatta sudah menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Makkokoro susah haji. Kemarin 2 tahun ditunda pemberangkatan haji. Saya sudah mendaftar 10, 12 tahun, 2010 belum diberangkat karena ditunda lagi, ditunda. Engka ro dui biasa 20 tahun, 30 tahun yang lalu, setor 20 juta langsung berangkat setelah Ramadan. Nomor Ramadan biasa. Orang tua saya dulu 50 tahun yang lalu, setor 5 juta langsung berangkat. Nah, koro daftar tunggu di bawahnya diperkirakan 30 tahun, kan 30.000 daftar tunggu. Kurangi lagi corona 3 tahun, ini satu kloter saja berangkat. Susahna ro ripapole reseng haji, teman-teman, dan dicintai. Jadi, sebagai kesimpulan, yang pertama, wa basyiris sabirin alladzina isa asabatuhum musibah, ripuminasaki sabbarakiangngi ri engkata iya natimpa musibah, pada-padanna amatengengnge, ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti kita merasa sedih, maddenne' mutu taccede', taccede' satu hari, satu minggu, satu bulan, atau malebbikin hadir. Kita ikhlas, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Masse' to sabbara'e, engkana natimpa musibah, natarimi ro paccobana Puang Allah Ta'ala sebagai ujian, engki sabbara', insya Allah riamasiki Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ko Puang Allah Ta'ala mamasiki. Pemerintah nabako namaseki sibahaki manre pelayanan luar biasa. Biasa sibahaka pambasa, wakil bupati, pernah juga sama-sama gubernur dulu. Pelayanan luar biasa. Maga naro kira-kira ko Puang Allah Ta'ala mamaseki. Nabitta molliki ri suruga. Pegero salawatta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cicekki massalawa lao ri Nabitta. Allah memberikan syafaat 10 baratta appalang. Bahkan kalau kiro mita kuburu sudah dibacakan doa Al-Fatihah, Puang, barakka'na baca Fatihaku, pasagene kuburu'na, tajangi kuburu'na, terimi amala'na, addampengangi dosana, taputtama ri surga pammasita, Puang. Kita bersalawat supaya masuk kubur. Jadi kalau ada keluarga itu tersiksa alam kubur, bacakan, perbanyak salawat dengan bacaan Al-Quran. Kemudian, engkaki ro nasale-sale suro malebbita, engkaki sabbarakang, ikhlaskan kepada Allah. Ko engka pale kesalahanna, riaddampengang manengngi, dirampe manengngi ro sininna decenna keluargata. Kalau ada keluarga meninggal, tarampe manengngi sininna pappedecenna. Ko engka pale kesalahan, diaddampengangngi, apalagi ini malam pertama alamul kubur. Ko engka pale utang piutang berhubungan dengan ahli waris yang ditinggalkan, ko sitinaja rihallalakiang 1.000, 2.000, hallalakiangngi bacakang Fatihah na barakka. Ko engka pale kallana yang dipidyakan, fafidyatun ta'amu miskin. Ko de'to gaga, puasaki denre niakku puasa, pas lo abu bacangangngi lo pangaji e, pabarakkai puasaku, tatteppi appalanna. Ko de'to gaga pale kallana, ditambah-tambiangi amala'na tollawata, termasuk massidekkeki, noki masigi e, kejadian sedekah 1.000, 10.000, tambah sero amala'na, apalagi di pesantren kita bangunkan masjid, sumbang masigi e, man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan ilal jannah, nigi-nigi massumbang ri masigi e massidekka, baitan ilal jannah, riabburatte bola ulaweng ri lalenna suruga. Pokoknya bola batu itu diaku, tapi matu pamale'na ro sumbangatta ri masigi e, bola ulaweng nabburakki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Marilah kita istighfar, baru bersalawat kepada Nabi, nappa nello doang aku matotta Puang Haji Umi. Astaghfirullahal aliyul azim, astaghfirullah, astaghfirullahal aliyul azim, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha wa wassi' nuzulaha min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah segala dosa-dosanya, panglebbiki, pangajabuni. Abdul Qadir. Ya Allah, terimalah segala amal ibadahnya dan masukkanlah ke Jannatul Firdaus. Salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.